gbogbo lé pátápátá ọ̀rọ̀ tí mo mú wá fún yín lẹ́nu pàtàkì ọ̀rọ̀ ni kódà tí ẹ bá sì gbọ́ á jẹ́ ìdùnnú yín. Orúkọ èmi tí mo ń sọ náà ni Ifáṣeun láti ìlú Ọ̀tà. Ṣe rí látara ìlòkìlò ìkìlọ̀ fún ìlòkìlò lẹ́nu tó mọ nǹkan tí mo mú wá fún yín lédè rí. Látara ìkìlọ̀ tí máa sì sọ fún yín ni pé gbogbo ẹ̀dákẹ́dá mi a máa lo oògùn fẹ́ pé oògùn kì í tètè ṣiṣẹ́ lára rẹ̀, ṣùgbọ́n ìlòkìlò ló pọ̀ jù fún tí ò jẹ́ kó oògùn tètè ṣiṣẹ́ lára rẹ̀. Àwọn orú ìlòkìlò wo ni? Bóyá òun ṣe òun képe, òun ṣe aṣẹ́ta, òun ṣe mádàrí kan, gbogbo àwọn nǹkan yìí pátápátá ó máa ń pààyàn tògótògó ni tí èyí jẹ́ kẹ́yìn tèmi lọ síwájú nínú ayé tàbí ó tún wá ń gbégbèsè láti máa lo oògùn láti máa fi bá àwọn àgbàlagbà jà láwọn tó láyé. Gbogbo ẹ̀dá tí bá ti ń lò ó lè tẹ̀ yín lọ síwájú nínú ayé. Ẹ ṣọ́ra fún nǹkan lílò bẹ́ẹ̀ Elédùmarè àdó ti ràn ẹ bá ń pẹ́ fẹ́ lóògùn, ẹ lọ lo bá tù sẹ́ńdà adájú padà a máa ṣiṣẹ́ ire o tẹ̀mí ire gbangba. Orúkọ tèmi lẹ́ẹ̀kan sí náà ni Dr. Ifáṣeun láti ìlú Ọ̀tà.